Савва Константинович. Бу биһиги Эр хоһуун диэн видеоблогпутун уста кэллибит. Бу эн дьарыгын туһунан билээри. Уонна бу бэйэн тускунан бастатан туран кылгастык көрөөччүлэргэ билиһиннэрэргэр. Дорооболорум, мин Кира Балактааҕым. Оскуоламман бүтэрбитим. Бастыгыттан тоскалы, онтон тохсустан 11 скалмакка үөрэммитим. Оскуоланы бүтэрэн баран 211-гэ үөрэххэ туттарсыбытым куоракка ЯТЭК-ка, ол эбэтэр Якутский торгово-экономический колледж потребительской потребительской кооперации диэн. Онно ТХ технология хлеба үөрэммитим иккис курска сылдьаммын 2012-гэ армияҕа барбытым. Биир сыл кэлэн баран үлэлииргэ санаммытым. Үөрэхпин заочнай көһөрүммүтүм. Онон Тугунан кылгастык билиһиннэриэҥ да диэн. Тому мин дьарыгым диэн иипуунан иипу буоламмын Киирэпкэ хомороору түөрт сыл буолла. Кытыынча Грант ыламмын, оскуола грант ыламмын КМ оҥостубуппут. Улахан зданияҕа быйыл киирэ сылдьыбын. Күҥҥэ холобура хас килиэп тахсар этэй диэн? Күҥҥэ, грубо говоря, сүүстэн тахха килиэп. Күҥҥэ буолааччы. Хайын от кэмигэр элбэх, кыһын кыратык аҕай үөрэн диэн. Уонна мархааты ылаттарааччы этэ. Мархаа илдьээччибит оскуолаҕа дьоҥҥо атыылатааччыбыт. Хас киһи үлэлиирий уонна тугунан үлэлииллэрий, туоҕа бэйэнэн толороллоруй? Бу семейный кэргэммин кытта Иннигитигэр туох былаан баарый уонна сөп киллэриэххитин баҕараатый диэн. Көстөн иһиэҕэ бу опыты баҕанаабыты булочнай делим баар олорохпут хатарнаабыт эбии оборудование ылан хаччыланнахпына көстүө. Оборудованиеларын туһунан кылгастык билиһиннэриэҥ да. Холобура бу эн аттыгар туох турарый? Востоккина ХП-500 диэн хлебобулочный печь. Бу үс туохтаах отсектаах оттон икки хлеб бата. Бу диэн шкаф тестэҕин таһаараҕын гынтаххар паартанан. Тоҕус истэмиспит, биир туохха тиийэр, кэпилиэккэ биир держатель тиийэр. Бу просеиватель бурдукпутун иһиилииргэ. Вытяжка турар быһылаах да? Вытяжка. Көрөөччүлэргэ туу баҕарыаҥ этэй? Баҕаһанаан. Баҕаһанаан баҕаһанаан да кэлэр көлүөнэҕэ үлэлээн киргитэр. Киһини үлэ кэргэтэр дьэ. Чэ, биһи блогпутар кыттыбыккын иһин махтал. Өссө да инникитин күүскэ үлэлии хайда туруҥ диэн бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдэбит.